Tim Cook, PDG d'Apple, commence sa journée à 3h45. Avant même que le monde ne se réveille, il consulte déjà plus de 700 emails pour garder un lien direct avec les retours des clients. À 4h30, il passe à l'entraînement. Musculation, cardio, discipline. Pour lui, l'énergie du corps alimente la clarté de l'esprit. Ensuite, un petit déjeuner léger et sain, puis un moment de concentration pour planifier les grandes décisions du jour. Dès 7h, il enchaîne les réunions stratégiques. Ce rythme intense est répété chaque jour, sans exception. Tim Cook prouve que la réussite se forge dans la constance et l'intention. Il exploite le calme du matin pour penser, décider et avancer. Et toi, si tu avais 3 heures d'avance sur tout le monde, tu ferais quoi ?